Habsat intay manan agpasyar dito'y probinsya. Imbinggan tay manan tay kakapintas ni Ilocano Sonata ni Ayan. Inayat ka napudno ken natarnaw ngem in pulbo tuy puso enin ka linipatan pinilit ko na iliw-liwan sa empty tuy kaungkat ket saan ka para kaniya pudnuan arigan iti manglipat nupay pilit ko na iwagsin lagit mo agsubli dagit imbalak ang mo ngolpit ken pain ket ngay mulan ibarukong ko kas maysa apuris narigan itimang lipan sa emiti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipan jakman may waksi latingit dito'y rigna ay nagrika iti agbiyan ngagmay maysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangalilaw manangirurumen ken manangikulbo iliten ka ngaywaksi iti tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti manglipan sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipan jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nga agmay maysa ipatek ka iti
napudno inayat ka iti amin kinatao uray anya tinaglabas ken ka saan ngay subiyag ko tinapatay kaniya iti likudan umsi amangeg ko ipatpatay kan tulad ta adu agura iti nalakang ko adu alunod isinagaba tuy naken ko nukun na puso kiti sumuko saan ngay subiyag ko iti paturay ko kinapateg mo dito'y puso di laban ko dawat ngay subat mo asisya di ta puso dawat adinak kuman guliban dawat sikala nang ikarya tuy puso dawat ngay subat mo asisya di ta puso dawat adinak kuman guliban dawat kasikala nang ikarya tuy puso kasikala nang ikarya tuy puso matmata tangatang tabareng agparangka aniniwan mo ngajak makita iti andaw nga
sina kanayong kalata dito'y panuno si kalata ipitpitik to'y puso mangrugin nga sumkak to'y puso gapot na palaos nga iliw nabayagin biyag ko nga di kang nakita kas kaunday panawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal agsapa. Kumanga siya ipabasule numararak ayat kelangin-langin kasikat na lawag anang baybay-an sanak laam mo nuwag tuok ka umanay kengkan makita na iti maminsan umanay kengkan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunudek nga sika iyay ayate kaniya tinepelak ti gumura jakin paka imbes ngay ay went nak saan ta inda danes na kasta kadi tinapud no nga agayan
pabasule no naragrak taayat ken langel-langel sikat na lawang anang baybay-an sa naglaam mo no agtuog ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate unpunuat nagkurkurangam kanayak tinepelak ti kumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan kasalong ay patek ko di kasken ka martirak ta puso ayat mo tsak marik na patek ko tsak marik na tadungog kasaluwa tsak kuden panagtuog ko pinunpunuak nagkurkurangam kanayat tinepelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan kasta kadi tinaput no nga agayan kasta kadi tinaput no nga agayan
biyag ko taimdinga unoy tuy agayat ken ka sunataan na igamer iti ayam anagtaod kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya amapugaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita kentiyag na nayon sikabiyag ko magkaiga po nuwapay naragsak tilubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal da tuy biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idita kentiag na nayon sikabiyag ko't makaiga po nuhapay naragsak tilubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal da tuy biyag ko napateg ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napateg ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko wen sika tinay ayat ko Kinanak kaniyak kidi nga upadayo ka ngem sublian nakdo day tati karimyak ko pusok ng namnama ke inuturay ka algaw anaglabas kanayon ka asiksik ka tawag mo kensuda awan man din ng mauran
diin ka insuka sa ket panusa diin ka insubat na puno nga ayan usok lae tinasugan apkes kinsenaan iptura alak abet ti panusa apay nga minatinga palibatan inoran-oran sika diyan ka tuy ikaw kang lupay tuwin nulgumin sukat mo isang bali sakit ni ayan itapa Pagyamanak ka kabsat, ipanangbuyayo ka dati nga video at nakakapay na kapag-subscribe iti channel ko, pag-subscribe ka, updated ka, kanayin dati upload ko. Pag-like, comment, and pag-share. Agyaman na!